Oracle baptismal. Vous qui entrez dans ma maison, portant sur les bras la chair de votre chair, soyez bénis. Vous voulez que je reconnaisse pour mien le fruit de votre amour, qu'il obtienne mon royaume en partage et qu'il porte mon nom, Fils de Dieu. Qu'il en soit fait selon votre foi. Si elle éclate aux yeux de cet enfant, il portera sans fin le sceau de mon salut. Mais si elle s'affadit, si votre amour se fane, qui lui rappellera sa très haute origine? Ainsi donc, dès ce jour, vous serez les garants du nom que je lui donne, et vous le graverez au fond de sa mémoire. Quant à toi, ô mon bien, ma joie, ma tendresse, appelle-moi Père, et je te répondrai. Aujourd'hui, je t'engendre dans mon esprit, et je te choisis comme pierre vivante pour édifier mon sanctuaire parmi les hommes. Tu seras source de fête pour une multitude, aussi longtemps que l'eau de ton baptême brillera dans l'innocence de tes yeux. Tu vivras au milieu de mon peuple en partageant son sacerdoce et en multipliant l'amour qui t'environne. Va, je t'envoie sur la route de vie en messager de bonheur et prémisse de printemps. Enfin, je me tourne vers vous, mes aînés, parrains et marraines, ou membres de mon peuple royal, qui avez fait cortège à l'enfant que j'adopte. Et je vous dis, tendez-lui vos mains, soutenez sa faiblesse, et que ses premiers pas s'emboîtent dans les vôtres. Pour l'honneur de mon nom, montrez-vous près de lui des témoins de lumière, afin que, voyant la beauté de vos œuvres, ils se souviennent du Dieu qui les inspire, et découvrent les lois de la fidélité.